Aloha, ke hoʻolohe nei ʻoe iā KTUH. ʻAe. Na wai lā ʻoe e hoʻolohe ʻole? Na wai hoʻi? Na wai lā? KTUH does not. Welina ai, welina manoa ua rite ia o Puahiala i talai. Haʻi akula hina o te tupu i ke kili nehe mai a ka wahi lai. E hau mai ana i ka lauopu, e liko ana i ka ʻehu kakahiakai. A ka kūmaka ki ohana lā i uka, He pōlino ia ʻōpū ʻeuʻeu Halelani. A e hale mai ana nā pali wehi tapalai, me he ʻōnohi kaumaka kau maila i luna. A he lani ko luna ai, he honua ko lalo, he hitua, He hiʻilei lā i te alo ai. Aloha tā e waiho ai te ao. Pūhonua hoheno uhai tupuna. Ahe ai, ahe ai. Hello there! Sweet lei ka lehua Kila kila Maui Sweet lei Roselani Oh, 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 yeah. Sweet lei ka ʻilima Kaulana, kaulana ka wai Sweet lei Mokiana Haina mahi ka puana Sweet lei ka lehua Haina mahi ka puana Sweet lei lei aloha Come on, Nancy, swing around your blouse. I leila la ka haua, kandi kandi wahi pele. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Come on, Nancy, swing around your blouse. I leila la ka haua la, swing around your blouse. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Haleakalā. Uluwehi Oʻahu lei ka ʻilima, ke kapikala o Hawaiʻi nei. Kauaʻi mokihana wai ʻaleʻale, kela i ka lani kilakila. Haʻina ka puana me ke aloha, e mau ka ʻea o ka ʻāina i ka pono. Molokaʻi lana i me Niʻihau, a he shua maoli nō. A he nani a he shua mai hoʻi kau, ʻo ka lei liko lehua. A he lei hoʻohihi na ka malihini, ʻo Hawaiʻi nui o Keawe. Shua haʻaheo ʻo Maui no ka ʻoi, i ka liko pua lokilani. Me ka wai kaulana aʻo ʻIao, kilakila ʻo Haleakalā. Uluwehi Oʻahu lei ka ʻilima, ke kapikala o Hawaiʻi nei. Kauaʻi mokihana wai ʻaleʻale, kela i ka lani kilakila. Haʻina ka puana me ke aloha, e mau ka ʻea o ka ʻāina i ka pono. Molokaʻi lana i me Niʻihau, a he shua maoli nō. A he shua maoli nō. ʻAnoʻai ahiahi kākou a pau loa ma e nā hoa pepeiao mai Hawaiʻi nui kuauli, Hawaiʻi nui o Keawe a hiki i nā one ʻālohilohi i ke Kahelelani. Mai ʻō a ʻō e paʻi aku nei kēia leo kono, e kono aku ana kūheahea aku ana iā ʻoukou pākahi komo mai, noho mai, nanea mai me mākou, nā haumāna o ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa, ma o ke keʻena o Kawaihuelani, a me aʻu hoʻi, me māua ʻo kuʻu aikāne ʻo ke Kipuka Leo, kēia Lāpule, ka lā 13 o Nowemapa. Mahalo a nui, ke mahalo nui aku nei mākou pākahi iā ʻoukou pākahi ke komo ʻana mai i loko o kēia mau hola ʻekolu e kau aʻe nei ʻo ke Kipuka Leo nō ia ma nā Lāpule a kēlā me kēia ʻelua Lāpule, ʻeā, ma ka hola ʻehā. Kani mai ka hola ʻehā, kani pū mai kēia mau leo, kupuna, leo mele, a leo aloha o ka ʻāina o ke kulāiwi o Hawaiʻi nei. A ua mākaukau, me he mea lā, ua mākaukau nō hoʻi kahi hui haumāna mua, akā maliʻa paha hoʻokahi mele hou aku e hoʻolele ʻia ana. a komo mai lākou me ka mākaukau e hoʻomāʻikeʻike i mua o ke anaina ʻoukou hoʻi, ka poʻe ʻākoakoa mai nei kēia ahiahi, a no ka maliu ʻana mai i kā lākou papahana lekiō i, i hoʻoliuliu mai nei. Mai nō a haʻalele mai iā KTUH FM Honolulu. Ka holoholo kaʻa ʻoni ana ka huila lawe a lilo Ua ku ʻoe a pau pono nā hua helu e kau ana. Kahauai ka holoholo kaʻa ʻoni ana ka huila lawe a lilo Kuʻu aku ʻoe a pau pono nā hua helu e kau ana. Ala mai ʻoe ma ka ʻaoʻao, Puana ka makani hele uluulu, Me ʻole ka pina me ka ihona, Me nā kiʻi ke alanui. Ala mai ʻoe ma ka ʻaoʻao, Puana ka makani hele uluulu, Me ʻole ka pina me ka ihona, Me nā kiʻi ke alanui. He manaʻo koʻu i ke kani koʻekoʻele ua haʻi ke peli me ka holuna iho He laʻi pono ke kaunu ʻana he nanea mai hoʻi nāu He manaʻo koʻu i ke kani koʻele ua haʻi ke peli me ka holuna iho. i ka palena pau, e huli hoʻi aʻe ka ua. ʻO ka pā kōnane a ka mahina, ʻo wale nō ka pae o Pua. Eia kāua i ka palena pau, e huli hoʻi aʻe ka ua. ʻAina lōwehi e he lei, e huli hoʻi nei i kau. Hehi aku ʻoe i ka ʻai kai ala, he nei ka huila. ʻAina kōwehi e kuʻu lei, ke huli hoʻi nei ka ua. Step on the gas, the love a lilo, ke one nei ka huila. A ʻo ia hoʻi, he mele i ʻelua nō hoʻi mele i noi ʻia mai nei kekahi hoa o ke Kīpuka Leo, a nāna i kāhea mai, hoʻokani mai nei kēia laina kelepona nona ka helu penei 956-7261, kāhea mai nei ʻo ia noi mai nei kēia mele i hīmeni ʻia me ka, me ka maʻemaʻe loa o ka hīmeni ʻana a ka Hawaiʻi ʻo ke Kahauanu Lake Trio nō hoʻi kēlā ma kēia pāleo i kapa ʻia ʻo uh, Kahauanu Lake Trio at the Halekulani Hotel. Kēia mele, ʻelua nō hoʻi mele hoʻohui pū ʻia. A loaʻa mai kēia meli ʻo Kuʻulei me Hoʻi Mai Malihini. Lohe ʻia ma neʻi nei nō ma ke Kīpuka Leo. Ma ka wā kūpono, no ka mea, ua hiki mai kū mai kēia poʻe haumāna he ʻehā, ʻo lākou ka hui haumāna mua loa e kū mai ana um, no ka haʻi ʻōlelo, he haʻi ʻōlelo no ka kā lākou papahana lekiō i hoʻomākaukau ai, a no laila, ʻaʻole nō e liʻuliʻu hou aku, hoʻoheno mai ana lākou ʻehā, ʻauhea ʻoukou. Hui. ʻAuhea ʻoukou e nā hoa e hoʻolohe mai nei, mai nā paia ʻaʻala o Puna a i nā home ʻolu i ka polua puʻuwai, ʻanoʻai kākou me ke aloha. Kēia lā, e kipa hele ʻia ana nā home kaulana o Hawaiʻi nei e kākou ma o nā mele a kūpuna. A ʻo mākou nō hoʻi kēia, ʻo Kamaka. ʻO Nālani. ʻO Lokalia. A ʻo Kekuaokalani. A he mau haumāna mākou e ʻimi naʻauao nei ma ka Hālau ʻŌlelo Hawaiʻi ʻo Kawaihuelani. A ʻo ke kumu o ko mākou kipa ʻana i ke kīpuka leo nei, ʻo ia ka hoʻomāʻikeʻike ʻana aku i kēia, kekahi mau mele e pili ana i ke kumuhana a mākou i hoʻoliuliu ai. ʻO ia nō. A ʻo nā mele pili nā hale maoli a ko mākou kumuhana no kēia papahana lekiō. E Lokalia, pehea ka waiwai o ka hoʻohanahana ʻana i ka hale? A ma ka hana noʻeau a me ka loina a ka Hawaiʻi, ʻo ka haku mele kahi i ʻike ʻia ai ka hoʻohanohano ʻana i nā hale e noho ai kānaka. He loina kēia e hōʻike aku ai i ke aloha ʻāina, ke aloha i ka ʻohana e noho ana i ka hale, a me ka poʻe i aloha nui ʻia e hoʻokipa malihini ana hoʻi kekahi. ʻO ka minamina naʻe, ʻo ka hapanui o nā hale i hoʻohanohano ʻia ma nā mele, ua pau paha i ka wāwahi ʻia. Pehea mai nei ka hoʻomanaʻo ʻana i ua mau hale nei, a me ko lākou moʻolelo? Penei paha, ma ka hoʻopaʻa ma loko o ke mele. A pēlā ʻiʻo nō me kēia mau mele ʻeono i koho ai mākou, ʻo ia ʻo Old Plantation, Pua Mana, ʻĀina Hau, He Hawaiʻipiʻo, Kipu Kai a me Ke Awa Iki. E luana kākou i ke kipa hale ʻana ma o ka hoʻolohe ʻana i nā mele i kēia ahiahi. A ʻo ka hale e hoʻokipa mua mai ana ʻo ia nō ka home o ka ʻohana Ward. Aia i hea hoʻi i kū akula ia hale e Lokalia? A e hele aku kākou i Kewalo i ko ka ʻohana Ward home i kapa ʻia ʻo Kuʻuhome. Ua haku ʻia kēia mele e Mary Jane Fairweather Montano no ka home o ua ʻohana Ward nei. ʻO Victoria lāua ʻo Curtis Ward nā makua o ia hale, a he ʻehiku a lāua kaikamahine i hānai ʻia ai ma ka hale ʻo Old Plantation, kekahi inoa no ia hale a no ia mele hoʻi. A mau nō anei ke kū ʻana o kēia hale? ʻAʻole. Ma mua, aia ka hale ma ka ʻāina he 100 ʻeka i kūʻai ʻia e ka ʻohana Ward ma ka ʻaoʻao o Kakaʻako, kahi e kū nei ʻo ka Neo Blaisdell Center i kēia mau lā. Akā, i ka makahiki 1880, he ʻāina uluwehiwehi i ka palai a he loko iʻa hoʻi ko laila. A ʻo ia loko iʻa, he wai mālaʻelaʻe ia a nui nō hoʻi ka ʻaʻama a me ke āholehole i loko. Ahuwale ka, ka ʻiʻini no ka haku ʻana i kekahi mele no ia hale, a he laʻana keu a ka nani kēia mele e hōʻike aku ʻia kekahi mea i hana ʻia e ko kākou poʻe kūpuna. ʻO ia hoʻi ke kapa inoa ʻia ʻana o kekahi mea makamae, he ʻanoʻi hoʻi o ka puʻuwai. Eia nō ka mana a Ray Kinney and his Hawaiians. Ma hea kākou e hoʻolohe nei? Oh. Ma. Ma KTUH. Pua wale mai nō ke aloha Kapa ia Uia i ke ala I ka wai Huʻihuʻi aniani ʻO ia ka huila wai. Aia i laila ka ʻiʻini. Mahalo iā Ray Kinney and his Hawaiians i ka hīmeni ʻana me ko lākou mau leo nahenahe. I hea ana hoʻi kākou e huli aku ana i kēia māhele o ko kākou kipa mākaʻikaʻi ʻana i ka hale hoʻokipa malihini. I kipa aku kākou i Maui, kahi i kū ai ka home o ka ʻohana Farden ma ke alanui ʻo Front Street ma Lahaina. He hale i kapa ʻia ʻo Pua Mana. Ua haku kēia mele ʻo Pua Mana e Charles Farden lāua ʻo Irmgard Aluli. Ma lalo o ke kaupoku ʻo Pua Mana i hānai ʻia ai he 12 keiki. ʻO lākou paha nā pua ʻala onaona i hōʻike ʻia ma ke mele. No laila, ʻo ia ke kumu i kapa ʻia ka hale ʻo Pua Mana? ʻAʻole paha. Ma mua aku o ka noho ʻana o ka ʻohana o ka ʻohana Farden ma laila, ua kapa ʻē ʻia nō ka inoa o ka ʻāina ʻo Pua Mana. A mālama ʻia ka inoa me ka manaʻo no ia hale ʻo The Home That Holds Its Members Close. Ua kanu pākahi ʻia he mau kumu niu e nā keiki o ia ʻohana, a ulu aʻela nō a lilo i ulu niu, ulu nō hoʻi ua poʻe keiki nei. No laila, e ka poʻe e hoʻolohe mai nei, e kipa aku kākou i ka home i aloha nui ʻia e ka ʻohana Farden, ʻo Pua Mana. Eia nō ka haku mele e hīmeni nei e pili ana i ka home i Lahaina i piha me ke, me ka hauʻoli. maoli nō kona leo. A pololei, a pēlā pū nā puʻukani e hīmeni ana e pili ana i ka nani wale o ka home o ʻĀina, ʻĀina Hau i ka ʻIu. ʻO ʻĀina Hau, he hale ia i noho ai ke kamāliʻi wahine ʻo Ruth Keʻelikōlani. Aia nō ia hale ma kahi o ka hōkele ʻo Ka ʻIulani ma Waikīkī. Ua hoʻomanawaleʻa ʻia ʻo ʻĀina Hau e Keʻelikōlani i kāna keiki hoʻokama, ʻo ia hoʻi ʻo Kaʻiulani, ma kona papakema ʻia ʻana i ka makahiki 1895. Haku ʻia ia mele e ka makuahine o Kaʻiulani, ʻo ia hoʻi ʻo Miriam Likelike. A laila, ua ili ka ʻāina ma luna o ko Kaʻiulani makua kāne ʻo Archibald Cleghorn i ka makahiki 1899, ma hope o ka hala ʻana o Kaʻiulani. E hīmeni ʻia ana ke mele e Kuʻuipo Kumukahi, he puʻukani kaulana i kona leo nahenahe. Puka maila kēia mele ma ka, ma ke pāleo o Nā Lani ʻEhā i ka makahiki 2007, i hīmeni ʻia e Kuʻuipo lākou pū me The Hawaiian Music of Hall of Fame Serenaders. E mau ana ka moʻolelo o kēia hale nona a ka inoa ʻo ʻĀina Hau ma kēia mele nani a aloha nui ʻia. Lawa. Na ka wai lukini, wai anuhea o ka rose E hoʻopene i ka liko o nā pua Na ka manu pīkake, manu hulu melemele Na kahiko ia ō home Nani wale kuʻu home ʻo ʻĀina Hau i ka ʻIu I ka holu nape a ka lau o ka niu I ka uluwehiwehi i ke ʻala o nā pua Kuʻu home, kuʻu home i ka ʻIuliʻiu Kuʻu home, kuʻu home i ka ʻIuliʻiu. Na ka makani ahe ahe i pā mai ma kai I lawe mai i ke onaona līpoa E hoʻoipo, hoʻonipo me ke ʻala kuʻu home Kuʻu home, kuʻu home i ka ʻIuʻiu Nani wale kuʻu home ʻo ʻĀina Hau i ka ʻIu I ka holu nape a ka lau o ka niu I ka uluwehiwehi i ke ʻala o nā pua Kuʻu home, kuʻu home i ka ʻIuʻiu ʻO ʻĀina Hau, kuʻu home i ka ʻIuʻiu. A he ʻoluʻolu hoʻi kāu ka huakaʻi moea ʻana i nā wahi like ʻole. I hea ana kākou i kēia manawa e Nālantra? I Waipiʻo kahi a kākou e kipa aku ana i ka hale o Haleʻiwa. Ma loko o kēia mele e lohe koke ʻia ana, ʻaʻole naʻe ʻo Haleʻiwa Oʻahu. Ke hōʻike ʻia nei ua hale lā i kū ma ke awāwa o Waipiʻo me nā pali a me nā wailele ʻelua. Ua haku ʻia ke mele ʻo He Aha Waipiʻo e Samuel Liʻa o Ke Aumoe Kālainaina i ka makahiki 19 me ʻehā, no kona hoa ʻo Joe Perez. A he aha ke kumu i haku ʻia ai he mele nona? He makana male ia no kona hoa papa no Lahainaluna ʻo Joe Perez, a i kona hoʻi pū ʻana i kona one hānau ʻo Waipiʻo, ua hoʻoponopono ʻia kona hale ʻohana e Joe, Joe me nā pono hale hou, a ma muli hoʻi o ia, ua hele a lili kekahi i ka hoʻohiluhilu ʻia ʻana o ia hale. No laila, ʻo ke noi akula nō ia o Joe i kona hoa ʻo Sam no ka haku mele ʻana i kekahi mele heahea. A pēlā nō kāna hana, hiki iā kākou ke ʻike lihi i ka nani o ka hale i noho i kahi uluwehiwehi māhiehie ma o nā lālani mele i haku ʻia e Sam Kalāinaina. ʻAʻole ʻo ka hale wale nō ka mea i hoʻohanohano ʻia me kēia mele, akā ua hoʻomaikaʻi ʻia ka ʻāina a me nā kupa. A pēlā i hōʻole ʻia nā naʻau lili a me ka lālani mele, ʻaʻole pēlā ka ʻoiaʻiʻo, Haku ʻepa, loko ʻino o ka makamaka. A wahi āna, kono ʻia kākou e kipa iā Haleʻiwa Beautiful Home nō hoʻi. A na wai i hīmeni i kēia mana o ke mele? Na Keauhou ka hui hīmeni a kākou e lohe ʻia ana i ia mele nei. E noho mālie kākou i ka moeā ʻana i ka heha o Waipiʻo i ka noe. Kaulana kuʻu home puni Waipiʻo me nā peʻa nani o ka ʻāina Kakela he hale aliʻi He rode kuʻu hoalike Mōʻī puni Haʻakei Kupuna o ka lā koʻu kapaia He oli nanea puni ka honua Auē a i luna lilo Lihi launa ʻole mai Nā aliʻi nui o ke ao E oʻu mau kini nā makamaka Me nā kupa o ka ʻāina Me ka wailele aʻo Hiʻilawe Koiawe maila i luna Koiawe mau i nā pali ʻAʻole pēlā ka ʻoiaʻiʻo Haku ʻepa loko ʻino ka makamaka Ua like nō a like Me nā kini lehulehu O kuʻu one hānau He ola māua me aʻu kini, me aʻu lei o nēia ʻāina, uluwe i ka huna kai, ka iʻa mili i ka lima, heha Waipiʻo i ka noe. Haina ʻia mai ana ka puana no ka lei hapa pua Sepania He kupa no ka ʻāina E kipa mai ma loko Haleiwa beautiful home Haina ʻia mai ana ka puana no ka lei hapa pua Sepania He kupa no ka ʻāina E kipa mai ma loko Haleiwa beautiful home A, e ka maka, hiki paha iā ʻoe e hōʻike mai i ka hale aʻe e kipa aku ana? ʻAe, ua hiki nō. No Kīpūkai ke aloha, home i ka pili kahakai. E lawe i ke ō e ke hoa, e naue ana kākou i kēia home i ka malu o Hāʻupu ma Puna, Kauaʻi. Haku ʻia nā huaʻōlelo no kēia mele e Mary Pūkuʻi, a na Maddie K. Lam ke ea. He mele kēia no ka hale o Jack Waterhouse, he kahu pipi a he mamo na ka mikionele a i noho ma Kauaʻi. I ka makahiki 18 79, kūʻai ʻia ka ʻāina o Kīpūkai e William Hyde Rice mai ke kamāliʻi ʻo Ruth Keʻelikōlani. He keiki ʻo Jack Waterhouse na ka wahine a Rice, ʻo Mary Waterhouse Rice ka inoa o ka makuahine. A ua nino ka ʻāina i kāna keiki i ka makahiki 19 48. Kapu ka hele ʻana i laila i kēia mau lā, akā, ua ola nō ka inoa o ka hale me kona haku, ʻo Keaka Lokomaikaʻi, ma nēia mele nahenahe. Eia nō hoʻi nā Hoʻoheno Serenaders. A e, e Kamaka, pehea mai nei ka lua o nā mele āu i noiʻi ai? Penei nō. Eia lā he kono, ua loaʻa mai ke awa iki. ʻO ia ke kono i hāʻawi ʻia iā Helen Desha Beamer i kona wā i kipa ai i ka home o Francis E. E. Brown ma Kona, Hawaiʻi. ʻO ua ʻo Mika Brown nei, kaulana kona inoa i kona kūlana he kenekoa ma ka panalāʻau o Hawaiʻi, he mea pāʻani kolepa, a he moʻopuna hoʻi na John Papa ʻĪʻī. ʻO kona hale ma Keawaiki, ua waiho nō ia ma kahi hoʻi o ka loko iʻa o ka lāhui puaʻa, a he wahi ia i hui ai nā kanaka waiwai a kaulana o ia wā no ka nanea pū ʻana o kekahi me kekahi. ʻO ka mana o kēia mele e hoʻolele ʻia ana no kākou i ke ahiahi, ʻo ia hoʻi kā Mahiʻai Beamer hīmeni ʻana i ke mele a kona kupuna wahine mai ke paia leo ʻo More Authentic Songs by Mahi. Wai kona inoa? Ka tutuhine? Helen Deshe. Yeah. Helen Deshe. Eia lā e kono mai ke awa iki e kipa e nanea e hoʻolaukanaka e pāʻina ai hoʻi me Iekini keiki aloha Hawaiʻi he punahele hoʻi ʻoe na mākou He nani a he ʻoluʻolu ʻiʻo nō ia home i ka ʻae kai. I laila ʻoe e. mākou. Eia lā, he kono mai ke Hawaiʻi, e kipa e nā mea, e hoʻolaukanaka, e pāʻina ai hoʻi me Iakini, keiki aloha Hawaiʻi. E punahele hoʻi ʻoe na mākou. A hū ka ʻoluʻolu hoʻi o ka launa pū ʻana i ke kipa ʻana aku i nā hale i milimili ʻia o ia mau mele i lohe ʻia aʻe nei, ʻeā? Ia, e nā hoa kipa hele o ke ahiahi, mahalo nui ʻia ʻoukou ka hoʻolohe pū ʻana i nā mele pili i nā hale maoli o Hawaiʻi ma KTUH. ʻAe, mahalo nō. A e aho ko kākou hoʻomanaʻo ʻana, ʻo ka hoʻokipa kekahi loina koʻikoʻi o ka Hawaiʻi. A ua ʻike ʻia nō ia mea he aloha i ke komo ʻana i loko o ka hale Hawaiʻi. No laila, e nā hoa ē, ke hoʻi nei nā uʻi o Mānoa, ua ahiahi. No laila, e hō mai kou ihu, a e hoʻi, e hoʻi aku ke aloha i kauhale. A hui hou! Mahalo ʻia ke aka wala ka hauki no ke kono ʻana mai a e kipa aku. Ko loko maikaʻi a me ka hoʻohihe Piha au me ke aloha me ka poina ʻole. Ka home i Kīpukai, he puʻuwai aloha. Aloha ʻia ke aka, ke kupa o ka ʻāina. Ia home i Kīpukai, ka hale aloha, Ka hoʻokipa ʻana mai me ka puʻuwai aloha. Haina ʻia mai ana ka puana Me ke aloha pumehana Aloha nui e ke aka Haina ʻia mai ana ka puana Me ke aloha pumehana Aloha nui e ke aka Aloha nui e ke aka. Mele ana e, mele ana i, mele ana ka wahine nami, nami ia. Mele ana e, mele ana i. ke aloha Sweet hanua ʻala o ka uka wehiwehi Honihoni ka ua i ka manu ʻiliahi I ka ua kiliune aʻo Laniʻuli. Mai hoʻokaumaha ʻoe e pili ana iā lākou Nā ala mihi lawe ʻōlelo o ke kaona Honihoni ka ua i ka manu ʻiliahi I ka ua kiliune aʻo Laniʻuli. Auē, e hone sākala onaona Ia ʻai mai ʻoe e kuʻu mea palupalu Honihoni ka ua i ka manu ʻiliahi I ka ua kiliune aʻo Laniʻuli. Honihoni ka ua i ka manu ʻiliahi I ka ua kiliune aʻo Laniʻuli Honihoni ka ua i ka manu ʻiliahi. Caffeine is technically a drug, and just like any drug, it's possible to overdose. While most individuals only experience minor symptoms such as headaches and eye twitching, overcaffeinating can potentially be life threatening, causing hallucinations, extreme shortness of breath, involuntary muscle movements, as well as worsen pre existing health conditions such as anxiety. If you feel you are experiencing a caffeine overdose, drink plenty of water and eat foods which are high in potassium. To prevent an overdose, limit your intake to 400 milligrams a day. That's an equivalent of two 8 ounce black coffees. This message is brought to you by your naturally stimulating friends at the only station that loves you, KTUH FM Honolulu. You're listening to KTUH FM Honolulu, college radio from the University of Hawaii at Manoa. Here's what's going on around campus. The UH Department of Arts and Art History presents The Art Gallery, a 4,400 square foot space exhibiting contemporary works by local and international artists. Programming for exhibitions include lectures by artists and scholars, symposiums, films, and tours. In addition to showcasing works of the BFA and MFA programs, the Art Gallery also organizes traveling exhibitions, many of which have been presented at more than 100 museums in the US, Mexico, Canada, Japan, Taiwan, and Guam. The Art Gallery is located on campus at 2535 McCarthy Mall. For directions, parking locations, and information about exhibitions and events, you can visit hawaii.edu/art. Broadcasting live from the campus of UH Manoa, this is KTUH Honolulu. Stay tuned to the next hour for the concert events. Aloha, this is Steve Stoddard, your host for Something Blue here on KTUH. Please tune in every Thursday morning from 9 a.m. until noon for Something Blue, where we explore music of the blue persuasion. Got blue? Hola, soy DJ Jasmine de mi radio latino y están escuchando KTUH FM Honolulu, la única estación que te ama. Kia ora tēnā koutou katoa, ka whakarongo mai kia ha'alilio ke kiki puka leo ki ngā rātapu katoa ki KTUH, te wahi o ngā reo rangatira o ngā waiata ʻAno ʻai Hawaii. me ke aloha, ʻo ka hikina kēia no ke kīpuka leo, a hoʻolohe nō au iā KTUH FM Honolulu. E iho wau Ma waho la, ma loko mai ʻoe o ka lumila Ke kani a ka hola e pae I ke pono ia ka pae ʻohu I pupue iho wau Ma waho la, ma loko mai ʻoe Ka lumila o ke kani a ka hola e pae I ke pono ia ka pae ʻohu ʻAʻole nō au e lawe ka ʻumi haneli kaukanila o ka ʻemepele nā pō I ona lā ka makua o kēnā ea ʻAʻole nō wau e lawe la ka ʻumi haneli kaukanila o ka ʻemepele nā pō I ona lā ka makua o kēnā ea Ke lawe ia la, ke aloha la, ka ʻae o ka hulu melemele la. Ke lawe ia la e ka manu la, ka nunu maka o na o. Ke lawe ia la, ke aloha la, e ka ʻae o ka hulu melemele la. Ke lawe ia la e ka manu la, ka nunu maka o na o. Haʻina ia mai ka puana ma loko mai ʻoe ka Ka lumila o ke kani a ka hola e pae ʻIke pono ʻia ka pae hou Haʻina ʻia mai ka puana lā Ma loko mai ʻoe Ka lumila o ke kani a ka hola e pae ʻIke pono ʻia ka pae Dam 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 dam. ʻO ia hoʻi kēia mele na Andy Iona ma ka 5 o'clock hula, ka hola e pae, lohe ʻia ma ka 5 o'clock hour ma KTUH FM Honolulu nei. Ua hiki mai nō ka lua o ka hui haumāna. Na lākou hōʻike mai ana i kā lākou papahana lekiō. Akā, ʻo Andy Iona and his Islanders nō hoʻi kēia mele. A ʻoki leo ʻia i ka makahiki 19 36. ʻAuē nō hoʻi, kala loa ka ʻoki leo ʻana o kēia mele, e like nō me ka hapa nui o nā mele lohe ʻia, hoʻolele ʻia, hoʻonanea ʻia ma ke kīpuka leo nei. ʻOukou pū me mākou, nā haumāna o Kawaihuelani, a no laila, eia aʻe nō ka lua o ka, ka hui haumāna no Kawaihuelani, a e hoʻolauna mai ana lākou iā lākou iho. ʻAuhea ʻoukou? ʻAnoʻai kākou e nā pua o nei pae ʻāina kaulana o Hawaiʻi. Eia hoʻi mākou, nā hua o ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa, ke hoʻolele aku nei i kekahi polokalamu hou no ʻoukou ka nui lehulehu. I ka nanea ʻana mai, e hoʻolohe i ka leo E hoʻolohe i ka leo nahenahe o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka ʻōlelo makuahine o kēlā me kēia mokupuni o Hawaiʻi nei. Ke mahalo pū ʻia nei ma mākou ko mākou kumu, ʻo Kumu Haʻalilio, no ke kono ʻana mai iā mākou e kipa i nei lekiō. Ke mahalo aku nei mākou iā ʻoe, e Kumu Haʻalilio, ko mākou kumu, a me kāu ʻike, ko mākou kahua, a me kēia polokalamu lekiō, ko mākou haʻawina, ʻāmene, ʻāmene, ʻāmene. Eia nō, e hoʻolauna ʻia aku ma na mākou nei e kekahi hoa o kēia lekiō. Iā ʻoe hoʻi e kūpono. Mahalo e Keolamaupono. ʻO mākou nō hoʻi kēia ʻo Kūpono, ʻo Puʻuwai Haukila, ʻo Kālā, a me Keolamaupono. Aloha. Kumu Pōhai. A me Kumu Pōhai, aloha mai. Eia hoʻi nā palala ʻehā. He mau haumāna haʻaheo mākou no ka papa hana ʻoi a Kanipono. Kapa ʻia kēia papa no ka nui o ko mākou mahalo i ka mele Hawaiʻi a nā kūpuna i waiho ai no kākou. Aloha mai nō ka pepeiao e hoʻohanohano ʻia ana ka mele no nā ʻāina ʻē i haku ʻia e kekahi mau kūpuna. E ʻike ʻia ana ke akamai loa o nā haku mele o Hawaiʻi e ka lehulehu a kupu ka mahalo no ia mau haku mele i loko o ʻoukou. E, ʻo ia nō e kūpono. Ua walaʻau ʻia nā kumuhana hoihoi he nui e mākou no ia papahana lekiō, akā, na wai e ʻole ka maikaʻi o ke kumuhana ʻo nā mele no nā ʻāina ʻē ma muli o ka leʻaleʻa. ʻO ka haku ʻana i mele no nā ʻāina ʻē, he wahi ia e komo ai ka hoʻoheno ʻana a ka haku mele no kekahi mau mea āna i ʻike ai. No waho mai naʻe ia mau mau mea āna i mahalo aku nei. Ma o ke mele Hawaiʻi e pili ana i nā ʻāina ʻē, ʻike kākou i ka huli ʻana a ka Hawaiʻi i nā mea ʻano ʻē, nā mea malihini a me nā mea hou i noiʻi ʻia e ka Hawaiʻi. E laʻa me ke ʻano o nā lole ma loko o ke mele ʻo Kaleponi Hula. I ka lohe ʻana i ia mau ʻano mele, e hōʻike ʻia iā kākou ke kuanaʻike o nā Hawaiʻi no nā ʻāina ʻē a me nā mea he nui no laila mai. Ua kipa pinepine ʻia nā ʻāina ʻē e nā Hawaiʻi i ka wā kahiko a me kēia wā ʻānō hoʻi, a hoʻohanohano ʻia kēia mau wahi mamao e nā haku mele Hawaiʻi i kekahi mau manawa. Haʻi moʻolelo ʻia aʻela nā haku mele e pili ana i nā mea a ka haku mele i hoihoi ai. E, nā palala ʻehā, e laha maikaʻi kākou i nā mele no nā ʻāina ʻē. A ʻo ia, eia nō au e hoʻolauna nei i kā kākou mele mua. No laila, ʻo ka mele mua, ʻo ia hoʻi ʻo Queen's Jubilee. Haku ʻia kēia mele e ka mōʻī wahine ʻo Liliʻuokalani no ka mōʻī o ʻEnelani ʻo Victoria. ʻO ka hui hīmeni o kēia mana a kākou e hoʻolohe ana, ʻo ia hoʻi ʻo The Sunday Mānoa ma ka pā sēdē ʻo Crack Seed ma lalo o Panini Productions. Hoʻopuka ʻia kēia mana i ka makahiki 19 73, akā i ka makahiki 1887 hoʻi i haku ʻia ai ke mele. Haku ʻia no ka mālama ʻana, mālama ʻia ʻana o ko Mōʻī Wahine Victoria Jubilee ma Lākana no nā makahiki he nui āna i kūʻai i mōʻī no ʻEnelani a me ʻĪnia. Ua hoʻonoho ʻia ke kuleana o ka mālama ʻana i ka Mōʻī Wahine o Hawaiʻi i ko ka Hōkele Alexandra, ʻo ia kāna wahi i noho ai no ka wā o ia Jubilee. He mau hoa pili ʻo Liliʻuokalani lāua ʻo Victoria, a kākau pinepine ʻia nā leka na kekahi no kekahi. Ma muli o ia, ma muli o ia mau mea hiwahiwa, haku ʻia kēia mele no ka Mōʻī Wahine o ʻEnelani. Hiwahiwa hoʻi kau. E hoʻolele ʻia ana ke mele no ka Jubilee ma KTUH. Mahalo piha Mōʻī o ʻEnelani Kui kou kaulana nā ʻāina a pau Nā kai a ka Nā one hema ʻIkea kou ʻihi mana nui Eia mākou Kou kapa kai I kou lā nui Jubilee I mai ko mākou aloha Ma luna o ka malu o ka lani. Eia mākou, kou kapa kai I kou lā nui Jubilee I mai ko mākou aloha Ma luna o ka malu o ka lani Ma luna o ka malu o ka lani. Mahalo piha ʻia ka Mōʻī Wahine o ʻEnelani. Mahalo ʻia hoʻi ka Mōʻī Wahine ʻo Liliʻuokalani, ka mea nāna i haku i mau mele e haʻaheo ai ka lāhui Hawaiʻi. No laila, ʻo ka lua o nā mele e hoʻolele ʻia ana, ʻo ia ke mele ʻo Miloliʻi i haku ʻia e John Makuakāne. Ua koho ʻia kēia mele nei ma muli o nā holoholona i noho a kupa i ka ʻāina ʻē mai, e like me ka ʻēkake a me ka ʻelepani, a me ke kipa ʻia o Kalefisko. Na Myrtle K. Hilo ka mana nahenahe e hoʻolele ʻia ana ma kāna pā sēdē ʻo Will You Love Me i ka i hoʻopuka ʻia i ka makahiki 19 67 ma lalo o Makaha Records. E makaʻala kākou, aia he ʻēkake i nuha i ke alanui. Līha! Mahalo nui ʻia kō leo nahenahe maoli e ʻAnakē Myrtle. A ʻo ia, e holomua kākou. ʻO ke kolu o nā mele, ʻo ia ʻo Palisa. Wahi a kekahi mau kumu ʻike, he mele kuʻuna kēia. Eia naʻe, ʻo kekahi moʻolelo i ʻimi ʻia no kēia mele nei, ua haku ʻia ia mele e kekahi keiki kāne e noho paʻa ana ma ka haukapila ma muli o kona maʻi hoʻokaʻawale. Ua haku ʻia ke ke mele no ka ʻiʻini e kipa i ka ʻāina ʻē. ʻO ka mana e hoʻolele ʻia ana, ʻo ia ka mana a Kawai Cockett ma kāna pā sēdē ʻo Still Strumming, i hoʻopuka ʻia i ka makahiki 2002 ma lalo o Hula Records. E kipa ʻia e kākou ʻo Palisa, ke kūlanakauhale nani lua ʻole. ka makani. Ia aku nei au i ke kau ʻelepani e uhu peleleu. Ai pila aku nei au ai ke kau kānelo holo pupule. Alisa aku nei au kulana kauhale nani lua ʻole. Lava i ʻoʻoe i kahi kīpole aia ma ka ʻaoʻao kona kioni. ʻĀina ia mai ana ka puana kulana kauhale nani lua ʻole. Kulana kauhale nani lua ʻole. ʻAuē, nani wale hoʻi kēia mele. Lohe ʻia ke kani o nā pila, honi ʻia ke ʻala o ka palaoa palani, a ʻike pono ʻia nā kukui o ka hale ʻaleʻo o ka Eiffel Tower. Keu hoʻi a ka waiwai ka ʻike maka ʻana i kēia mau mea. ʻO ka poʻe mākaʻikaʻi maoli ʻole aku i ia mau wahi, he ʻike hoʻi ma o ka lohe pepeiao ʻana. Eia nei, ua huakaʻi kākou i Palisa, e hoʻi nō ke aloha i ka Pākīpika. ʻO ka hā o nā mele, ʻo ia hoʻi ʻo Hoʻi ke Aloha i Raʻiātea. Haku ʻia e Randy Kamuela Fong a me Nuʻulani Atkins, pili kēia mele i ka mokupuni laʻahia o Raʻiātea, he mokupuni i waena konu o ka moana nui ākea, a he wahi kaulana i ka heihei waʻa. Mele ʻia mai ma kēia mele nā pana ʻāina o Raʻiātea, e like me Te Awamoʻa, Taputapuātea, Aliʻitū, a me ke kuahiwi o Temehani. Eia nō, e hoʻoheno ʻia mai ana e Aaron Salah no luna mai o kāna pā sēdē ʻo Ka ʻUpu Aloha, Alone With My Thoughts, ma KTUH nei. E lākou nei, e kau ka peʻa, e holo ka waʻa, a hoʻi kākou i Raʻiātea. I ke kai malino i ka pō mahina Nanea ka ua i ke au moe lua Ka hai ka ʻolu o ka ulu niu ʻO Raʻiātea i ke kai malino i ka pō mahina Nanea ka ua i ke au moe lua Ka hai ka ʻolu o ka ulu niu Temehani kau kehakeha i ka lani ākea Haliʻi maila e ka uhiwai nā lihilihi tiare a petahi ē. Temehani kau kehakeha i ka lani ākea Haliʻi maila e ka uhiwai nā lihilihi tiare a petahi ē. I ʻōpua nā pōhaku kamahaʻo o Taputapuātea Komo i ka nuku o te awa moa i ka pāheahea o Aliʻitū. Poa nā pōhaku kamahaʻo Taputapuatea Komo i ka nuku o te awa moa I ka pāheahea o Aliʻi Tū. Puana ʻia kuʻu mele no ka ʻāina kupuna. He manaʻo poina ʻole hoʻi ke aloha i Rāʻiātea ē. Puana ʻia kuʻu mele no ka ʻāina kupuna. He manaʻo poina ʻole hoʻi ke aloha i Rāʻiātea ē. Auē ka wahine i ka uka o Temahemi ē, I laila tāua e uheʻuhene nei, auē. Maikaʻi, maikaʻi kā ʻoukou. ʻAʻole ia pakakau. Oh, aloha nō kākou i kēlā mokupuni kamahaʻo o Raʻiātea. He mea ʻeʻehia kona ʻano laʻahia. ʻO ka lima o nā mele, ʻo ia hoʻi ʻo Kaleponi Hula, he mele ʻōlelo Hawaiʻi, hapa ʻōlelo ʻEnelani kēia i haku ʻia no kekahi kāne i hoʻi i Hawaiʻi me ka hoʻolakolako pū mai i nā makana mai Kaleponi mai no kāna wahine. ʻO ia nō paha ka lole maʻamau o ka wā i haku ʻia ai ke mele, ʻo ka pāpale ipu kapakahi, ke kīhei kuʻuweluwelu, ka pelekoki hapa nihoniho, ke kamaʻahila ʻauliʻi, a me ka lole mūʻekekeʻi. ʻO Bina Marsman ka haku mele o kēia mele a. Baina, Baina. ʻO Baina, e kala mai. Huikala mai ʻAnakē, a, a e hoʻolohe aku kākou i ka hīmeni hou ʻia ʻana e Genoa ba, um, Keawe and her Hula Maidens. ʻO ia mele ma kā lākou pāleo ʻo uh, Hawaiian Keikis Dancing the Hula. A e lākou nei, e hele kākou i ka ʻāina hoʻolakolako i nā ʻano lole like ʻole o Kaleponi, akā, hoʻi mai, ʻaʻole kāua e male. ʻAʻole loa. Hele au i Kaleponi, hoʻi mai male kāua. He aha kou makemake i pane maila ʻo ia ala i pāpale ipu kapakahi i ka maʻahila lauliʻi kīhei kūweluwelu pelekoki hapa nihoniho me ka lole mūʻekekeʻi. I am going to California, and when I come back, we'll be married. What would you like me to bring you? She said shyly, a hat with a crooked crown, a pair of high heel shoes, a shawl with a fringe, a petticoat with half scallops, a tight short dress. Hele au i Kaleponi, hoʻi mai male kāua. He aha kāu makemake, a pane maila ʻo ia ala. Pāpale ipu kapakahi, ka maʻahila lauliʻi, kīhei sūweluwelu, palekoki hapa nihoniho, me ka ka nahenahe o kēia mele. E kūʻai ana paha au i ka maʻahi lāʻauliʻi i kaʻu huakaʻi ʻana i kēia kauwela aʻe. Eia naʻe, aia mākou i ke mele hope o kēia polokalamu nei. ʻO Waiomina ke mele i haku ʻia e Helen Parker no nā paniolo kaulana o Hawaiʻi mokupuni, ʻo Ikuwā Purdy, ʻo Archie Kaʻauʻa, a ʻo Jack Lowe. No ko lākou huakaʻi ʻana i Waiomina no ka hoʻokūkū paniolo, a me ka lanakila ʻana o Ikuwā Purdy i ka hoʻolei ʻana i nā pipi, a me ke kaʻa ʻana o ka lanakila iā ia, ʻo ia ka ʻeleu miki, miki loa o ka ʻāwīwī ma ia ʻano hana. Ua haku ʻia kēia mele e hoʻohanohano ai i nā paniolo nui o ka ua Kīpuʻupuʻu. E mele ʻia ana mai kēia mele e Myra English ma kona pā sēdē i kapa ʻia ʻo The Best of the Champagne Lady. E hao nā ʻale o ke Kīpuʻupuʻu i ka ʻāina ʻo Waimomina. Wīhā! Kaulana i kua me ka ʻauʻala Na ʻeu ke kupaili Na iwa iwa e ka ʻauʻala No Waimea e ka ʻeu Ka ua Kīpuʻupuʻu Ka wai o Mina ʻOlua nā noho puni ke ola, Na ʻeu ke puka ʻili, ʻAʻohe kupuʻeu na naʻeaʻela, Waimea e ka ʻeu, Ka ua Kīpuʻupuʻu, Me ke anu aʻo Kaleponi. Na ke kelekala paʻa i haʻi maila, Na ʻeu ke puka ʻili, I ka wā e ka noho puni ke ola, I ka ua Kīpuʻupuʻu, Nā kuahiwi ʻekolu, No Waimea e ka ʻeu. Na ke kelekala paʻa i haʻi maila, Na ʻeu ke puka ʻili, I ka wā e ka noho puni ke ola, I ka ua Kīpuʻupuʻu, Nā kuahiwi ʻekolu, No Waimea e ka ʻeu. A ʻo ia, ʻo mākou kēia. Mahalo nui e ka lehulehu i ko ʻoukou hoʻolohe ʻana mai i nei wahi papahana lekiō ma KTUH. Mahalo hoʻi i nā kūpuna na lākou i haku a hīmeni i kēia mau mele no nā ʻāina ʻē, he mau mele nahenahe maoli nō. A hui hou aku nō. Aloha! Kaulana ʻo Hilo hana kai, ka lehua nani o Panaʻewa, Kau mai o ka lae, me ke kili hone ʻo. mai kākou. ʻO DJ Mermaid kēia, a ke hoʻolohe nei ʻoukou iā KTUH FM Honolulu, kahi e kākoʻo mau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kalihi uka ia uka kihikihi Kupehau i aloha i ka wai Hakaʻio hele kūnihinihi Ka mana iki nalo ka wai lele Mokauea na ka lau ka palili Ka pālama hopo e ka lehua Lani huli ka hulili maluhia Na ʻohi a ka wai huʻihuʻi Ka Hiwahiwa uahi a Pele O ke alo uahi o ka nui Piʻi mai o ka ʻāpiʻi A no ke kūlolo he ʻono ʻiʻo hoʻi. Hoʻihoʻi i ka hele mai o no ka ʻala o ke alakaʻi. Kahi mai wale i nā ʻono kaʻi i ka ʻono loa o Kaialakua. Ka lehua wehe i ka nani no nā lani hoʻoulumana. ʻO ka mana uluulu ka mana ulu ka mana o ke ola hou. E hoʻi hou mai i nā ʻono o ka ʻāina iwi kuamoʻo no ka lāhui. E hoʻi hou mai i nā ʻono o ka ʻāina iwi kuamoʻo no ka lāhui. How's it, Hawaii? This is Milton Moniz and my brother Dilton Moniz. When us guys not out hunting goat, we listen to KTUH, Hawaii's only alternative. Get it. KTUH FM Honolulu, he manawa pōkole nō paha kēia a kākou e hoʻomaha iki ai a i ka hoʻolohe ʻana i nā mele a pēlā pū me ka hoʻolohe pū ʻana i nā haumāna i hoʻomākaukau mai nei kā lākou mau papahana lekiō. A ua mālama ʻia, hoʻokō ʻia me ka maikaʻi loa a he ʻelua o ia mau um, papahana lekiō e nā hui haumāna ʻelua kipa mai nei me ka hoʻi pū aku i ka hale, ko lākou mau home. A ʻo ka hui mua, ʻo ia hoʻi nā mele no nā hale maoli. Hale i noho maoli ʻia e i ka i loko o ka wā kahiko. A ke, ke koe mai nei nō hoʻi, ke mau mai nei nō nā mele i haku ʻia no ua mau, no ua mau hale hoʻokipa malihini lā. lā. A ka lua o ka hui hīmeni, ʻo ia hoʻi nā mele i hoʻolele ʻia no nā ʻāina ʻē, a i hoʻomākaukau ʻia e nā haumāna nā palala ʻehā, a lohe ʻia nā mele no nā ʻāina ʻē, ʻoiai kākou e mākaʻikaʻi ana, hoʻo, um, huakaʻi aku ana ma ʻō ma ʻaneʻi o ka honua, a puni ka honua hoʻi. A hoʻi mai ke kulāiwi, ka ʻāina nei, a ke lohe ʻia nei nō hoʻi kēia poʻe mele no ka, ka pae ʻāina kaulana. E like me kēia mele, a e hoʻolele ʻia aku ana ʻo wai kahi mele a kākou. E Kumu Pōhai, ʻo wai kahi mele, kuhi mai. Pehea ʻo Kai Davis? Nani, hiki nō. Eia nō, ua huki ʻia mai ke pāleo ʻo Kai Davis Sings Old Hawaiian Favorites a na Kumu Pōhai. ʻO ia ke ko... He huaʻōlelo po, uh, liʻiliʻi kāu e Kumu Pōhai. E mai walaʻau iki mai. ʻOiai kākou e kali ana I ke kolu o nā hui hīmeni, eia aʻe ko Kawaihuelani kumu aʻoaʻo. ʻAe, aloha. Pehea ʻoe? A maikaʻi. Hoʻopili mai, leo nui mai. A, ʻo ia, oh, he kalo mea ʻano, ʻano, uh, Ke ʻimi nei ʻoe i mele. Ooh. Nui nā mele nui a nā Kai Davis. hoʻomaikaʻi loa. ʻAe. Ooh, um, Niʻihau, a i ʻole. No ka mea, hula ʻoukou i kēia hula, eh? ʻO Niʻihau. ʻAe, hula no ka hālau. A Nani maoli. A me, or a i ʻole, a me ka nani aʻo Kaupō. Me ka nani aʻo Kaupō. Kipa paha. A kipa hou paha kākou i Maui me kēia mele ʻo Me ka nani aʻo Kaupō. Ka ʻole o kuʻu kuhihewa nāna nō i haku na Kai Davis. Mm, huikala mai inā he hemahema kaʻu i ʻike ai. Mahalo e Kumu Pōhai. Nāna i hoʻoponopono mai, see, ʻo ʻo ia ke kumu hai ʻī ai ʻoe he kumu aʻoaʻo no mākou. ʻAʻole na Kai Davis kēia mele i haku na John Piʻilani Watkins, huikala loa mai ʻoukou iaʻu. A ʻaneʻane e kani mai ana ka hola ʻeono, a pēlā nō hoʻi me nā leo o kēia mau wāhine ʻōpiopio nei i hiki mai nei i KTUH nei. Kani, aku, uh, kani akula ka hola ʻeono, a e lohe ʻia ana nō hoʻi kā lākou papahana. No laila, hoʻomanawanui mai ʻoukou, nā hoa pepeiao hoʻolohe mai nei, ʻelua, hoʻokahi ʻelua paha mele i koe, a komo mai nō lākou. Eia aʻe nō, ʻo ka hana, ʻohana Hanapī, Emperor me Madam Alapaʻi mā ma KTUH FM Honolulu. nisi malia. Listening to the only radio station that loves you, KTUH 90.1 FM Honolulu. Aloha. Okay, I'm going to you guys. How about you fellas play something that nobody knows? You're listening to KTUH FM Honolulu. Keep it locked to the station that loves you. K is for cool, cause that's what we are. T is for tangible, cause we're never too far. U is for university, cause we're at College Station. H is for Honolulu, that's our location. K2H is always here to set your vibe 24 7, 365. You can find us at 90.1 or 91.1, depending on whichever road you're on. KTUH would like to thank Leahi Health for their support of college radio. Leahi Health is a plant based food and drink restaurant that uses fresh fruits and vegetables in Hawaii. Leahi Health has locations in Kaimuki, Ainahaina, Koloa, Kauai, and Manoa Marketplace. To learn more about Leahi Health, you can follow their Instagram at Leahi Health or visit their website at leahihealth.com. And coming in at number 4 and debuting at number 3, it's. This is not your average station. I have to admit, you're pretty good. It's KTUH, Hawaii's only alternative. Where's the stop button? Turn the page. Found it. This is DJ Mermaid, and you are listening to KTUH FM Honolulu, the only station that supports Hawaiian language programming. Hene hene ko aka, ko le ale a paha, me ma'amau ia, for you and I. Hene Kau leʻaleʻa paha Mea maʻamau ia For you and I. Henehene Koʻaka Laʻea. ʻO ia nō hoʻi kēia mele lohe ʻia mai nei ma ke Kīpuka Leo. Na Andy Cummings, David Nalu, Gabby uh, Pahinui, Joe Diamond me Ralph Alapaʻi ma luna o kā lākou pā-sēdē. He ʻohina mele, he compilation nō hoʻi i hana ʻia me ka maʻemaʻe, me ka maiau, me ka noʻeau, me ka mikioi loa. Hana ʻia e Chord International a me Hanaola Records. A he mau ʻohina mele nō hoʻi a lākou i hoʻopuka mai nei i ke ao, a kēlā me kēia ʻohina mele he waiwai loa nō hoʻi, a no ka mea lohe ʻia nā best of, nā mele ʻoi loa o ke, o ke kaulana me ka nahenahe o kēlā me kēia hui hīmeni. A no laila, holomua nō paha kākou no ka mea kani maila ka hola ʻeono o kēia ahiahi, a hiki pū mai kēia poʻe haumāna nā wāhine ʻekolu, nā leo, nā wāhine leo honehone i ke kula ʻo Pilipili a ma neʻi nei ma KTUH. A no ka mea, ʻo Pilipili nō hoʻi ke kula, a no neʻi aku e hoʻolele ʻia aku nei kēia poʻe mele a me kēia poʻe leo. No laila, hoʻoheno mai ana lākou, hoʻolauna iā lākou iho e nā wāhine ʻauhea ʻoukou. ʻAuhea ʻAuhea wale ʻoukou e nā hoa mahamaha i ka mele Hawaiʻi. He leo aloha kēia mai Hawaiʻi nui kuauli a i Niʻihau a Kahelelani. Ke nanea pū nei kākou ma KTUH 90 kiko ʻekahi, mahalo piha iā ko kākou ʻākoakoa ʻana mai i kēia ʻauinalā ahiahi i mea e luana ai i ka ʻōlelo makuahine, i ka haʻi ʻia ʻana me ka mele ʻia ʻana o kekahi mau mele nahenahe. Eia ke welina o mākou nei, nā leo ʻekolu, e lana ana me ka mālie i ko ʻoukou mau pahu hoʻolele lekiō i kēia mau hola e kū, kū, kūnewa aʻe nei. ʻO au kēia ʻo Maile no Makaʻīlio i Mānoa i ke ahupuaʻa o Waikīkī mai au. ʻAe, a ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Ka Malu Pāwehi Abad no ka ʻāina e kiaʻi ʻia nei e ka ʻahu pāhau o Honouliuli. Me ʻoukou ko mākou welina a ke aloha. Aloha mai nō kākou e ko mākou mau hoa hoʻolohe. ʻO au ʻo Hiʻilani Chang. He keiki papa nō au no Kailua a he kamaʻāina no Heʻeia i kēia mau lā. E Maile, he aha ko kākou kumuhana? E Hiʻilani, he kumuhana paha kēia e ulu ai nō ka hoi o ka poʻe hoʻolele hoʻolohe mele. Ua koho ʻia ʻelima mau mele haku kole e hoʻolele ʻia ana i ka hola aʻe nei. Inā ʻaʻole maopopo kēia huaʻōlelo iā ʻoe, ʻano like ka haku kole me ke kūamuamu. He laʻana ka ʻōlelo haku kole i ke akamai o ka ʻōlelo o nā kūpuna. He poetic insult paha ka huaʻōlelo Pelekenia no ka haku kole ke unuhi aku. O ho, ua hoʻokomo pinepine ʻia ka ʻōlelo haku kole i ka mele Hawaiʻi. He mana ko ka mele, mele haku kole, akā, he leʻaleʻa nō hoʻi kekahi no, no ka mea i maopopo iā ia ka manaʻo o ke kūamuamu ʻana e hōʻike maoli ʻia ana ka noʻeau a me ke kolohe o ko kākou kūpuna a ma, ma o kēia wahi kumuhana. ʻO ia nō e Maile. ʻO kēia ʻano mele, he keu nō hoʻi ia a ka maʻalea o ka lehelehe ʻoiʻoi ke hoʻopuka ʻia aku i mua o ka nui anaina. ʻO nā ʻōlelo hoʻowahāwahā, hoʻokolekole hoʻi, a kole ʻeha mai nō ka mea nona kēia ʻano mele. Ma laila nō paha ka ʻoi loa o nā ʻano roast a me nā ʻano diss track hoʻi i kamaʻāina iā kākou i kēia au. Na nā kūpuna i hoʻokumu mua i kēia ʻano hana. A no laila, e hoʻomanaʻo ʻia e kākou he loina Hawaiʻi nō ia, ʻo ka hoʻowahāwahā me ke kūamuamu a me ka haku kole i hana ʻia nō naʻe me ka nani a nahenahe hoʻi o ka mele ʻana ma ka mele. No laila, e nā hoa makeʻe ʻōlelo Hawaiʻi e nanea mai ana i kēia ʻauinalā ma KTUH, ke hōʻino ʻia mai ʻoe kekahi, e hōʻola hou i ua loina nei o ka Hawaiʻi. A he mea nui ka hōʻola hou ʻana i ka loina Hawaiʻi. Me ia manaʻo, ʻo ke mele mua e hoʻolele ʻia ana i pili i ke kumuhana o ka haku kole, ʻo ia nō ʻo Maiʻa Laupala. He mele kuʻuna nō paha kēia, a e hoʻolohe ʻia aku ana ka mana a nā palapalai i hīmeni mai ke pāleo ʻo Makani ʻOluʻolu i hoʻopuka ʻia ma ka makahiki 2002. Eia paha kāu nīnau i kēia manawa. He aha ia mea ʻo ka maiʻa laupala? Kamaʻāina paha kākou i ka maiʻa laupala, i ka laupala o ka maiʻa, no laila, inā kūamuamu ʻia ʻoe i ka maiʻa laupala, Auē nō hoʻi ke aloha. Ke aloha ʻino kai kipa iā ʻoe. No laila, e nā palapalai, e hīmeni ʻia mai ka ʻōlelo i pili i kēia maiʻa laupala o ke kuahiwi i memele ʻia me he ʻilima ʻole lā ke ʻoluʻolu. Mahalo. Hū, ʻaʻole o kana mai ka nahenahe o ia mele. Mahalo e nā palapalai. ʻO ke mele ʻelua i hoʻomākaukau ʻia e mākou i kēia ʻauinalā, ʻo ia hoʻi ke mele ʻo Latitu. Mele ʻia mai ana kēia mele e Vicky ʻĪʻī a me kona ʻohana ma ke pāleo o nā mele ʻohana. Ua haku ʻia paha kēia mele e kekahi selamoku ʻo Harry Swinton no kāna wahine. Haku ʻia e ia penei, Kainō ʻo wau wale nō kai ʻike i nā latitū o ia aupuni. Eia kā, he nui loa a he lehulehu nā pailaka o ia awa kū moku. Ua ʻōlelo ʻo ia no ka nui o nā pailaka o kekahi awa kū moku, akā, ʻo ia anei kona manaʻoʻiʻo? ʻAʻole paha. Piʻi aʻela ka inaina o kēia poʻe selamoku a he ʻenaʻena nō hoʻi. No laila ke anaina e māliu ʻia mai nā lālani o kēia mele i hīmeni ʻia e ʻAnakē Wiki mā, a e ʻike ʻia paha ia mau ʻōlelo e huʻe paha ana iā kekahi ipo āna. Eia mai nō ʻo Latitu. Kainō aʻo wau wale nō ka ʻike I nā latitu a o ia aupuni A eia kā he nui nō a he lehulehu Nā pailaka o ia awa kū moku ē. Loko ʻino maoli nō hoʻi ʻoe e ke hoa Hoʻolilo ana i ka ulaia Aloha ʻole nō hoʻi ʻoe i nei kukuʻeu E au kū hele nei i ka moana Kainō aʻo wau wale nō ka ʻike I nā latitu a o ia aupuni A eia kā he nui loa a he lehulehu Nā pailaka o ia awa kū moku ē Nā pailaka o ia awa kū moku ē. Hū, ke mehana mai nei nō paha kēia lumi i ka ʻenaʻena o kahi haku mele, ʻaʻole anei? Mahalo ʻia ʻo ʻAnakē Wiki mā no ka hāpai ʻia ʻana i nā ʻōlelo kūamuamu a nani nō hoʻi. ʻO ke mele aʻe e hoʻolele ʻia ana e mākou i kēia ʻauinalā ma kēia wahi lekiō nei o KTUH, ʻo ke mele ʻo Mauna Loa, i haku ʻia e Helen Lindsay Parker. E mele ʻia mai ana kēia mele e ʻAnakē Genoa Keawe ma ke pā mele ʻo Party Hulas. Hoʻomanaʻo ʻia kēia kekahi ipo nona ke kīkala nui. Ma o nā lālani mele, ʻike ʻia nō ua hoʻopilikia ʻia ua pilina nei a ua popopo ʻia ka hainakā a kāna ipo, a ua ʻai ʻia e ka ʻelelu. He kaona paha ia, eia nō naʻe ua mōakāka paha, ʻeā? Ua like pū paha me ka manaʻo o ke mele ʻo Latitu. He ʻōlelo hoʻohawahawa kēia no kekahi ipo a kahi haku mele. ʻAe, kala mai. Kala mai, hoʻohawahawa. Kēia no kekahi ipo a kekahi haku mele. A no laila, e ke anaina e nanea nei me mākou i ke, ma KTUH nei, e hoʻolohe mai kākou i kēia mele ʻo Haku Kole, ʻo Mauna Loa. Mauna Loa. Did you sing? ʻAuhea wale ʻoe mauna ala. hoʻokahi lā. Kahi wela o ka ua. Ua hiki nō ʻoe a e hele ana me ka ipo manuahi, a naʻu nō ia ʻoni hoʻokahi lā. Kahi wela o ka ua. Kohina ka popola, aia e Saʻelelu, a naʻu nō ia ka wele nei lā. Kau ka maʻamiamia. Kohina ka popola, aia e Saʻelelu, a naʻu nō ia ka wele nei lā. Kau ka maʻamiamia. Haʻina ʻia mai e nā kapuana lā, tū ʻoe a hele pēlā, a naʻu nō ia ʻoni hoʻokahi lā. Kahi wela o ka ua. Haʻina ʻia mai e nā kapuana lā, tū ʻoe a hele pēlā, a naʻu nō ia ʻoni hoʻokahi lā. Kahi wela o ka ua. Manene nō hoʻi ke kino, minamina ka ʻai ʻana o, ka, o kēlā ʻelelu. Mahalo nui, a, mahalo nui ʻia ʻo Helen Lindsay Park, Parker ka haku mele a me Gino Keawe ma ka hui hīmeni. ʻO ka mele aʻe nei e ho, hoʻolohe pū ʻia ana, ʻo ia ke mele kaulana loa ʻo Piukeona. He mele kuʻuna paha kēia, a nui nā mana like ʻole, like ʻole i ʻoki leo ʻia e nā puʻukani a me nā hui hīmeni like ʻole. Mele ʻia ke mele hoʻole, hoʻolohe ʻia ana e Myrtle Kehilo ma kāna pāleo ʻo Will You Love Me When My Carburetor Is Busted. Hoʻopaʻa ʻia ke, i kēia wahi mele ma er, ka moʻolelo o Pōlani a me kāna kāne uʻi loa. I kēia mele, hoʻomanaʻo ʻia ka ʻōlelo kūamuamu i hoʻolaha ʻia e Pōlani e pili ana i kā Piukeona hana aloha. Wahi a Pōlani, ua nele ʻo ia i kāna maiʻa wīwī. E nā hoa hoʻolohe, inā ʻike ʻia kekahi maiʻa wīwī e maopopo ana iā ʻoe ʻaʻole kēia he ʻōlelo hoʻohanohano. ʻAʻole i ʻiʻini ʻia ke, kēlā ʻano maiʻa. ʻAʻole paha i māʻona ʻia ka ʻōpū e kēlā, e kēlā maiʻa. ʻO kēia mele kā Piukeona pane ʻana iā ia, penei kāna pane. Nanea naʻe kou puka lino hao lā. Hū ka wahāwahā. E ʻōwili ka haku kole i ka leo nahenahe o Piukeona, akā naʻe, ʻaʻole i hala iki ka ʻōlelo hoʻowahāwahā o nei mele. E hoʻolohe pono kākou i kēia mele ʻo Piukeona. Kaulana mai nei ʻo Piukeone lā, ʻAuhea wale ana ʻoe. Kahi lima kui a mau ke analau, ʻAuhea wale ana ʻoe. ʻAkahi a lana kou manaʻo lā, ʻAuhea wale ana ʻoe. E hui ʻōlelo pū ka ua laha, ʻAuhea wale ana ʻoe. ʻO wau kai. kapa ʻia mai nei lā ʻAuhea wale ana ʻoe Mahi ka wīwī hapa me he pito lā ʻAuhea wale ana ʻoe Wīwī haʻo kila ma ke neki lā ʻAuhea wale ana ʻoe Nanea naʻi kou puka lilo hau lā ʻAuhea wale ana ʻoe Haʻina ʻia mai ana ka puana lā ʻAuhea wale ana ʻoe Kahi lima hui a mau ke ana lā ʻAuhea wale ana ʻoe Haʻina ʻia mai ana ka puana lā ʻAuhea wale ana ʻoe Kahi lima hui a mau ke ana lā ʻAuhea wale ana ʻoe ʻAʻole o kana mai ka manaʻo o ka pepeiao. Penei anei nō ʻoukou e nā hoa hoʻolohe? Pēlā nō. Mahalo nui ʻia ʻo Myrtle Kehilo no kēlā mana ʻo Piukeona. ʻO kēia mele aʻe nei e hoʻolohe pū ʻia ana, ʻo ia ke mele nahenahe ʻo Lei Hinahina. Ua haku ʻia kēia wahi mele e Pāpā Keoni Almeida ma kāna pāleo ʻo John Almeidaʻs Hawaiʻi. Piʻi ke kai o ka mea haku i ke ao i haku i kēia mele, luʻuluʻu nō hoʻi ʻo ia i ka hoʻopunipuni ʻana o kāna ipo. Hoʻolele ʻia e ka hui ʻo Lei Hinahina penei, He aloha kuʻu lei hinahina, e lei ʻia maila e ka ʻūʻalā, e ka māʻukaʻuka hoi hewa. He ʻōlelo haku kole ia mau lālani. Hoʻowahāwahā ʻia ke kāne hou o kāna ipo e ka haku mele i, ka, i kāna ʻōlelo hōʻino i ka hoi, or sorry, i ka ho, i ka ʻōlelo hōʻino i kona hoe waʻa ʻana. He ʻōlelo hoʻomāoi paha kēia? E hoʻolohe ʻia ana kēia mele ʻo Lei Hinahina na Johnny Almeida e mākou ma ʻaneʻi ma KTUH ʻUlala e hoʻō. ʻUlala e hoʻō. Uluhua, uluhua wale au Ia mahina kau ahiahi E kau aʻela i luna lā I ke pono ʻia ka pae ʻōpua Uluhua, uluhua wale au Ia mahina kau ahiahi E kau aʻela i luna I ke pono ʻia ka pae ʻōpua. He aloha lā, he aloha, aloha kuʻu lei hinahina. E lei ʻia maila e ka ʻūʻala, e ka māʻukaʻuka hoe hewa. He aloha lā, he aloha, aloha kuʻu lei hinahina. E lei ʻia maila e ka ʻūʻala, e ka māʻukaʻuka hoe hewa. I he wā nō iā ʻoe lā i kou ʻawi i maka ʻana mai ʻIke e ka mea waiwai lawe ʻia ke kaikuwali. I he wā nō iā ʻoe i kou ʻawi i maka ʻana mai ʻIke e ka mea waiwai lawe ʻia ke kaikunupali. Aloha hou mai e nā hoa hoʻolohe. Ua maneʻo mai nei koʻu mau pepeiao i ka hoʻolohe ʻana i kēia poʻe mele. Pehea ko ʻoukou mau pepeiao? Maneʻo. Ua hōʻea wikiwiki i ka hopena i kēia papahana haku kole. Ke mahalo ʻia ʻoukou ka poʻe i nanea pū mai. He waiwai nō ko kēia kumuhana o ka haku kole no ka mea, he ʻokoʻa kēia, a he ʻokoʻa nō hoʻi ke ʻano o ka ʻōlelo e komo aku i loko o ia ao. He pono loa hoʻi kākou ke aʻo a lawelawe pū i ia ʻano ʻōlelo. Ua, ua leʻaleʻa nō ka hoʻolohe ʻana mai i nā ʻano e pāʻani ai ma nā huaʻōlelo i loko o ka mele a he kaona ko laila kekahi. A ua maikaʻi hoʻi kēia kumuhana no ka hoʻōla ʻana i ke i ko kākou ʻōlelo a me kēia loina a ka Hawaiʻi ʻo ka haku kole. ʻAe, he wahi leo mahalo pū kēia i ko mākou kumu ma ka papahana ʻo Hana ʻOe a Kani Pono, ʻo ia hoʻi ʻo Kumu Haʻalilio. Ua hoʻopiha ʻia ko mākou naʻau e kona aʻo maikaʻi ʻana. Eia nō mākou ʻo Maile. Hiʻilani. A me Ka Malu Pāwehi. Ke hāʻawi aku nei i ke aloha ma KTUH Fāmu 90 kiko ʻekahi. A hui hou kākou. E kuʻu keiki kamaliʻi haʻi mai ka a e i Kiʻi ka puke kamaliʻi Helu mai ka a e i A e i o u a e Nalowale hoʻi ʻo he. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z A B C D E F G H I J K L M N O P E kuʻu keiki kamaliʻi haʻi mai ka a e i Kiʻi ka puke kamaliʻi Helu mai ka a e i A e i o u a e Nalowale hoʻi ʻo he. E aloha e ka iʻa, eia ka ʻamaʻama, eia ka iʻa, eia ka lāwalu, eia ka hoʻomoemoe. E aloha e ka iʻa, eia ka ʻamaʻama, eia ka iʻa, eia ka lāwalu, eia ka hoʻomoemoe. E aloha e ka iʻa, eia ka ʻōpihi, eia ka iʻa, eia ka noho mai, eia ka piko aku. E aloha e ka iʻa, eia ka ʻōpihi, eia ka iʻa, eia ka ʻono, eia ka piko haku. E aloha e ka iʻa, eia ka ʻōʻōpū, eia ka iʻa, eia ka ʻeleʻele, eia ka pākelokelo. E aloha e ka iʻa, eia ka ʻōʻōpū, eia ka iʻa, eia ka ʻeleʻele, eia ka pākelokelo. E aloha e ka iʻa, eia ka nīoi, eia ka iʻa, eia ka welawela, eia ka huihui. E aloha e ka iʻa, eia ka nīoi, eia ka iʻa, eia ka welawela, eia ka huihui. E aloha e ka iʻa, eia ka pāʻaka. mai E ana ka puana Hiu a ka pif Hiu a ka piki boy Hiu a ka piki o pū Haina ai e mai E ana ka puana Hiu a ka pif Hiu a ka piki boy Hiu a ka piki o pū Aloha no ʻAuhea wale ana ʻoe Manu nani ʻulaʻula ʻAʻole ʻoe me aʻu E lele wale ana nō He manu mālamalama Kani ana i ka lāʻau Ka lau o ka lehua Lehua like me nā hulu ʻAuhea wale ana ʻoe Kuʻu manu nani ʻulaʻula ʻAʻole ʻoe me aʻu E lele wale ana nō He manu mālamalama Kani ana i ka lāʻau Ka lau o ka lehua Lehua like me nā hulu Lele ana i nā malihini Kūnou kūnou hou Hāʻawi nā lei aloha Aloha pāheahea E hoʻokipa ana nō I nā malihini like ʻole Hoʻokahi wale nō au I ka malu o ka lāʻau Lele ana i nā malihini Kūnou kūnou hou Hāʻawi nā lei aloha Aloha pāheahea E hoʻokipa ana nō I nā malihini like ʻole Hoʻokahi wale nō au I ka malu o ka lāʻau. E ō mai kou inoa, kou inoa manu ʻulaʻula Hoʻi mai oʻu nei, pili nō ka ua ʻAuhea wale ana ʻoe, kuʻu manu nani ʻulaʻula ʻAʻole ʻoe me aʻu, e lele wale ana nō. Ai tau maʻi hōʻeuʻeu, hōʻepe pue ana ʻoe. My Darling, ʻo ia hoʻi kēia mele, ka inoa o kēia mele i haku ʻia e Kainani Kahaunaele. A hoʻopuka ʻia mai nō ma luna o kēia pā sēdē i kapa ʻia ʻo Ka Haku Mele ma lalo o ke alakaʻi maiau ʻana o kahi Zachary Alakaʻi Lum. He ʻohina mele kēia a kahi i komo ai nā haku mele a puʻukani hoʻi he ʻehā, ʻehā lākou, ʻo Pueo Pata, ʻo Kainani Kahaunaele, ʻo Keliʻi Reichel, a me Zachary Alakaʻi Lum. A hoʻoku, a hoʻopuka mai, um, hoʻolako mai nō lākou pākahi uh, i nā mele he ʻekolu a lākou i haku ponoʻī mai ai, a komo mai nō ʻoki leo ʻia nō hoʻi ma luna o kēia pā leo, pā sēdē, ʻakahi nō a puka mai i kēlā mahina aku nei paha, malama, ka malama o ʻOkakopa a i ʻole ʻo Kepakemapa. A puka mai nō kēia pā leo waiwai pōmaikaʻi nō hoʻi a kākou. Ka lāhui puni mele Hawaiʻi makeʻe ʻōlelo Hawaiʻi nō hoʻi. A makeʻe ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me nā lāhui a me, a me nā loina o ka lāhui e kākoʻo ʻia ai kēia poʻe loina e laʻa ka haku mele, ka hīmeni, a me ka hoʻokani pila ʻana a ka Hawaiʻi. A no laila, nō hoʻi i hoʻolele ʻia aku nei kēia mele ʻo My Darling na Kainani Kahaunaele i mele mai nei me kona leo honehone i ke kula ʻo Anahola. A i ko kākou holomua ʻana aʻe, he mau mele nō paha e koe mai ana, e hoʻolele ʻia ana, a kani mai ka hola ʻehiku, a hiki mai nō hoʻi kekahi wilipā e mālama ana iā ʻoukou. No laila, hoʻomanawanui mai. A i kēia poʻe mele. Hoʻoliuliu ʻia mai ke mele ʻo Tūtū ē Tūtū Hoʻi na ke Kalamas Quartet e mele mai ana. Ma mua naʻe o ka uh, hoʻolele ʻia ʻana o kēia mele Tūtū ē Tūtū Hoʻi, hoʻolaha nō hoʻi kaʻu, he hoʻolaha kā māua ʻo ke Kīpuka Leo a no ka mālama ʻia o kēia papahana Ma lalo o Kawaihuelani, ua kapa ʻia nō ʻo Nā Lehua o Akāka, a e mālama ʻia aʻe ana kekahi papahana Nā Lehua o Akāka i kēia mahina ʻo Nowemapa. I kēia Pōʻahā e hiki mai ana, ʻo ia ka lā 17 o Nowemapa i ka ʻauinalā, a aia nō ma ke kulanui kahi e mālama ʻia ana kēia papahana Nā Lehua o Akāka, kahi e komo mai ana nā kekahi o kēia poʻe haku mele a i komo mai ma luna o kēia ʻohina mele i kapa ʻia ʻo Ka Haku Mele. A no laila, inā hoihoi ʻoukou i ka ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka mele Hawaiʻi, a me ka haku mele ʻana, naue aʻe nō ua hiki i kēia papahana Nā Lehua o Akāka kēia Pōʻa, Pōʻahā, lā 17 Nowemapa. Aia nō ma ke kulanui ma ka hola hapalua hola ʻekolu i ka ʻole o kuʻu kuhihewa. A ua hiki nō ke kāhea mai a no ka ʻike ʻana mai kēia mau ʻike o kēia papahana 956-7261 mai nō a hilahila iki mai ke kāhea ʻana mai iā māua ʻo kuʻu aikāne ʻo ke Kipuka Leo ma KTUH ʻUlalaʻe Hall ktuh.org ma ka pūnaewele kele ʻia me ka maʻalahi loa, ʻaʻohe wahi e ʻaʻapo ʻole ʻia ai ka nalu ea kaulana o KTUH. Pēlā pū ma ke kīwī 800 66, 866 ma ka Spectrum Digital Cable, 90 kiko ʻekahi, 90.1 ma ke Kauna Nui, ma ke kūlana kauhale aliʻi ma ka Royal City o Honolulu. A ma waho aʻe o ia mau palena, aia nō ma ka helu 91 kiko ʻekahi, 91.1 ma ka North Shore, Haleʻiwa, Waialua, Mokulēʻia mā. A mahalo nui ko ʻoukou komo ʻana mai. Eia aʻe nō ka hāliu ʻana o ko kākou pepeiao i ke Kalamas Quartet. Ke lawe ʻia la kau aloha, na ka weka i uwe o Mauna Loa, i ka lau hupehupehu, pehupehu iʻo nō. Ke lawe ʻia la kau aloha, na ka weka i uwe o Mauna Loa, i ka lau hupehupehu, pehupehu iʻo nō. saʻusaʻu wale ʻia nei. O mea ua e mailani ai, ke hana saʻusaʻu wale ʻia nei. Ame nei. ʻAuhea wale ʻoe e kuʻu ipo, kahi mea hoʻohenoheno, hoʻouna ka aloha, a loko e hana e nei. ʻAuhea wale ʻoe e kuʻu ipo, kahi mea hoʻohenoheno, hoʻouna ka aloha, a loko e hana e nei. Hoʻokahi nō aʻu mea i aloha, ʻo ko leo lā i ke aloha. Kūnei mai iaʻu, e nanea kaʻu ai ʻana i. Hoʻokahi nō aʻu mea i aloha, ʻo ko leo lā i ke aloha. Kūnei mai iaʻu, e nanea kaʻu ai ʻana i. ʻAʻohe oʻu moe pono i ka pō i ka hana nui a loko, kahi o ka manaʻo e lauwiliwili nei. ʻAʻohe oʻu moe pono i ka pō i ka hana nui a loko, kahi o ka manaʻo e lauwiliwili nei. Haʻina ʻia mai ka puana, kahi mea hoʻohenoheno, hoʻouna ka aloha, mai lohilohi mai ʻoe. Haʻina ʻia mai ka puana, kahi mea hoʻohenoheno, hoʻouna ka aloha, mai lohilohi mai ʻoe. Eia nō kākou ma ka hopena o kēia papahana lekiō o ke Kīpuka Leo no ka mea e kani koke mai ana ka hola ʻehiku. Hiki maila nō kekahi mau wili pā na, na lāua nō hoʻi e mālama pono ana iā ʻoukou. A i ke kani ʻana mai ka hola ʻehiku, ko lākou komo ʻana mai, a me ka hoʻoheno ʻana o lāua me, me ka hoʻolele pū aku i nā mele a lāua i hoʻomākaukau ai no ʻoukou kēia ahiahi ka lā 13 o Nowemapa. Ke mahalo nui aku nei māua, ke piha nei ko māua naʻau i ke aloha me ka ʻoliʻoli a me ka haʻaheo nō hoʻi i nā haumāna o Kawaihuelani kū mai nei a kōkua mai nei kēia lā no ka hoʻomāʻikeʻike ʻana aku i kā lākou mau papahana. No kēia papa lekiō ʻo Hana ʻOe a Kani Pono mālama ʻia nei ma lalo o ka hālau ʻōlelo Hawaiʻi o Kawaihuelani o ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa nei. A ha, haʻaheo wale, haʻaheo wale māua iā ʻoukou a pau e nā haumāna o, o kēia papa punahele naʻu. A no laila, me ia manaʻo, e a hui hou kākou i ka wā kūpono i loko o ʻelua pule, ʻeā. No ka mea, kēia mau lā mālama ʻia ke kīpuka leo i nā, kēlā, i nā, kēlā me kēia ʻelua pule, ʻeā, mai ka hola ʻehā o ka ʻauinalā A hiki loa aku i ka ʻaluna ahiahi hola ʻehiku o ke ahiahi. No laila, mālama aku, mālama mai, aloha aku, aloha mai, ʻike aku, ʻike mai, kākou, kekahi, kekahi, kekahi me kekahi, kekahi no kekahi, kekahi na kekahi. A aloha nui kākou a hui hou aku. wehi ana iā Kulana kulu A ka ua elo elo la Elo ʻoe elo au I ke akula hulu he Pau i ke anu Aia lā i ka nuʻa o ka palai lā Ka wewehi hei ʻolu alo O lā ali aliʻa mai ana lā I aʻu ai ka pali. Maʻemaʻe lihau hoʻi ka lehua Ke pū kelakela i ke alo o Malama Me he lama ala koa o ka ʻeka ipo E hiki mai a hiki mai Ai hiki mai ka au nei Me he uila ala i ka maka o ka ʻōpua Pua pua e ka liko pua ka hīnano E hiki mai a hiki mai.